Okay, selamat betemu bala peninga. Nama berita bala kita? Ngarap kita meruan gerai dalam minggu tu, dalam taun tu. Nyadi begulai enggau aku baru dalam program Begulai Belajar dalam pelajar keenam ngenangka pengerindu Tuhan ngagai keadilan tauka ngagai pengelurus. Nyadi enggau aku Pastor Andrew, terima kasih Pastor. Sama-sama. Nyadi kita deka berengkah enggau besampi, aram kita besampi. Allah Taala Apai di sorga terima kasih nuan bisi enggau kami timpuh tu. Tu timpuh diberi kami ngagai nuan, iri kami ngena Roh Kudus nuan ngambi ke ulih mereti ati belajar ke jaku Tuhan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Amin. Munyi ke disebut ku tadi bala peninga, pelajar kitai kali tu ngenang ke pengerindu Tuhan ke keadilan. Lebuh disebut kitai keadilan tauka disebut pengelurus, dia Terus kitai berundingka pengawa orang ba mahkamah, pengawa orang ke ba ngaturka sigi undang-undang. Enda pia ya, Pastor Andrew neh. Nyadi bila disebut kitai nya mega dalam segi rohani, dalam segi pengarap, utai nya bisi besangkut paut enggau Allah Taala ke adil, Allah Taala ke lurus, Allah Taala penuh pengasih. Nyadi ayat dikingat kitai ungkup minggu tu diambi dalam buku Jeremiah bagi semilan ayat 24 madah munyi tu, Enti orang deka temegah, sida patut temegah kediri ti bepenemu-dalam, lalu nemu Aku rindu ngayanka pengerindu enggau pengelurus dunya tu, laban nya meh utai ti ngasuh ati Aku gaga, Aku ti Tuhan udah bejaku. Nyadi, ditu terang bendar endur Tuhan madah Iya rindu ke pengelurus tauka rindu ke ti disebut kitai keadilan. Laban pengelurus tu ba Tuhan, Iya meri keadilan ngagai semua kitai mensia. Reti nya pengerindu Tuhan enda bechiping, iya enggai penyai nya majak nyadi. Nyadi, ti kitai meda dalam kisah orang Israel menya, lebuh sida bejalai nujah menua siti, nujah menua siti, dia mayuh penyai dipeda kitai dia neh pastor. Nyadi, nya ngujungka Tuhan kadang-kadang ngeluska orang ba menua nya, lalu ngasuh orang Israel diau di menua nya. Tang enda mukai-mukai kadang-kadang perangai tauka pengidup orang Israel nya tadi enda setipak dikedekaka Allah Taala. Nyadi ditu kitai deka meda Allah Taala nya tadi endang rinduka kitai tang ngaika penyai lalu deka mandangka keadilan ngagai semua kitai. Nyadi aku deka ngepunka siti topik ngenangka pengerindu Tuhan enggau keadilan. Nama kait entara pengerindu tu enggau keadilan ke dipandangka Tuhan. Nyadi, dalam kitai muka dalam buku Masmur bagi 33 ayat kelima meda munyi tu, Tuhan rindu ke atur ke lurus sereta betul. Dunya penuh laban pengerindu Iya ti meruan bela mia. Ba penemu nuan eh pastor, bekeni ayat tu tadi ulih nerang ngagai kitai perangai Tuhan Iya ke penuh enggau pengerindu, dalam masa yang sama iya ke adil enggau kitai mensia. Laban dunya kitai tu munyi ku tadi penuh enggau penyai. Baka ni utai tu tadi ulih nerangka kitai perangai Tuhan. Dalam enti kitai meda iya Tuhan Allah Taala tu tadi penuh enggau pengerindu, iya penuh enggau pengadilan, adil enggau kitai. Lalu baka ni Tuhan Allah Taala tu ulih ngayanka pengerindu enggau adil. Kitai nemu laban enti kitai ngagai mahkamah, enti kitai ka adil lalu kitai ngagai mahkamah nemu ka nuan salah, nemu ka nuan nya tadi betul lalu pemutus nya kenu ku kitai adil nya dipansik alam segi ba ba mahkamah nama. Tang Tuhan Allah Taala tu tadi meda penyai enggau pengidup kitai nya tadi iya ke. Ngukum lalu ka ninggang kitai kira ka adil nya. Iya nya ngayan ke Tuhan Allah Taala tu tadi iya endang adil, iya enggau ati ke lurus lalu iya nadai bechiping enggau utai ke digaga kitai. Nyadi uhh laban nya meh iya mandangka pengerindu iya enggau adil lalu kitai nemu Tuhan tu tadi endang adil. Lalu iya mega enggau penuh enggau pengerindu laban deka nyelamat, deka ngintu kitai lalu lebih agi laban iya adil, adil meh Tuhan tu ku kitai nih laban enti ne baka nya penemu iya ke diberi kitai tauka penemu dalam iya ke udah dibacha kitai ba ayat iya ke terubah tadi. Mandangka Tuhan Allah Taala temegah ati enggau kitai enti kitai nya tadi adil enggau pengerindu laban pengerindu Tuhan Allah Taala pengidup nya tadi deka dikena kitai ukai semuti kitai ninga lalu pengerindu nya mai kitai lebuh penuh laban pengerindu. Lalu pia mega adir enggau pangan diri nadai bechiping. Ok terima kasih pastor. Utai nya tadi munyi ku nuan madah pengerindu Tuhan nadai bechiping pia mega pengelurus tauka keadilan Tuhan nya nadai bechiping agi kitai mensia. Nyadi utai nya lalu besangkut paut lebuh Tuhan ke disebut kitai penuh enggau pengerindu nyadi nya mega disebut ditu madahka Tuhan ti pemadu manah sereta lurus. Bekeni iya dalam masa timpuh iya ka adil ngagai kitai mensia. Kadang-kadang kitai mensia tu tadi lebuh Tuhan nya mandangka atur ke betul, kitai mensia ke ngereja penyalah tu ngasaika enda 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 puas ati pa dia lebuh Tuhan mandangka undang-undang atur ke lurus. Nyadi bekeni dalam pekara tu pasal ti kitai meda di dalam bup Ulang Adat bagi 32 ayat ke-4 madah munyi tu, Tuhan nya meh penyaga kita ke kering. Lalu semua jalai iya endang lurus megang. Allah Taala ti tetap ati enda nipu. Iya ngereja utai ti ngena sereta lurus. Lalu Masmur 92 ayat 15, tu nunjukka Tuhan endang lurus ati, lalu nadai utai ti enda lurus ba penyaga aku. Nyadi ditu ngenangka Tuhan nya nyaga kitai enggau manah, ngintu kitai enggau manah. Nyadi nama reti ditu ti kitai meda ayat ke disebut ku tadi pasal nama ke diajar ngagai kitai pasal pengelurus Allah Taala Ngagai kitai mensia nengah pengidup tauka nengah karakter Tuhan ke adil ngagai kitai mensia. Tuhan mandang ke diri empu iya adil. Tang enti bisi penusah ningang kitai, kadang kitai madah baka ke enda adil ri Tuhan nya. Nya penemu kitai empu. Tang enti kitai meda penemu Tuhan tu tadi, iya madah iya endang lurus, iya endang adil enggau kitai. Tang enti kitai enda nguingka penemu enggau pengidup kitai, iya ke enda bepaut ngagai Tuhan Allah Taala, dia meh bisi utai nuntung kitai. Kitai nyalahka Tuhan lalu enda adil. Yang tang ayat iya ke dibacha nun nya tadi pastor, iya endang udah beluran madahka kitai iya nya Tuhan nya tadi endang adil enggau kitai, iya ke endang ngelindung kitai. Tang, kadang-kadang lebuh maya nuan enggau aku lari ari Tuhan Allah Taala, lebuh maya nya meh penemu nuan nya tadi tesangkut. Lalu naka nya lalu madahka Tuhan tu enda adil enggau aku. Reti nya, enti kitai beluran enggau leka jaku Tuhan nya tadi, Tuhan tu tadi endang adil dalam pengidup kitai, nama-nama utai ke ditapi kitai laban. Enda salah-salah baka nembiak anak kitai lebuh maya sida iya mancha dipalu kitai. Bah kati kitai sebagai apai indai nya tadi nadai adir. Kenu ku kitai adir nya laban iya ngaga penyalah lalu disipat nuan enggau aku. Pia mega orang madah nya dikena kitai ngajar ngambi ke iya badu agi ngereja ti ke salah. Au. Nyadi bisi siti kitai nya tu pasal ke selalu bemain dipikir bala kitai mensia. Enti Tuhan nya amai adil, amai lurus enggau kitai mensia, tang nama kebuah Tuhan nya agi ngelakka penyai nya balat nyadi di dunya tu pasal kati penyai nya bisi pengujung nya ila kini? Laban lebuh kitai mensia ke arapka Tuhan, kitai nyau nangika ngereja ti salah, ti kena betul neh. Tang dalam masa yang sama, orang ke majak ngereja penyai ku kitai, naka ni sida tu ka jai? Bisi pengujung kini penyai sida tu? Kati runding anu pasal? Enti kitai enteri majak Enda ninga ka leka jaku Tuhan, enda ninga ka ajar. Nadai nadai pengujung nya pastor. Baka enda salah-salah baka anak kitai neh. Daja kitai nyau enda enda ulih enggai ga ninga agi. Nama pengujung ne? Nadai ujung penuduk kitai. Lalu baka nya meh. Tang enti kitai mina ka leka jaku Tuhan, pengidup kitai ke jai tau pulai ngagai manah laban kitai nemu kitai beluran ke leka jaku Tuhan nya deh. Laban kitai nya tadi nyadi ke sempadan kitai lalu nengah jalai iya ke ditengah Tuhan Allah Taala enti kitai enggai ninga nya tadi nya meh kebuah kitai tadi ngumbai diri empu tauka nyalahka Tuhan meh kitai kadang-kadang. Nyadi ngambika kitai Beluran enggau leka jaku Tuhan nya tadi, kitai nemu Tuhan tu tadi endang adil enggau siku-siku kitai mensia tu. Okay, terima kasih pastor. Jadi nyu puas ngan ninga saut nya tadi pastor. Jadi ti tu ngenang ke lebuh Tuhan nya ngaga pemutus kadang-kadang ngukum kitai mensia mun nya kuno tadi baka apai enggau indai ngukum anak. Ukai ngukum mega iya tang ngajar anak ngambika sedar ke penyai sedar ke utai ke salah dikereja. Nyadi ditu orang madah tauka dalam Bup Kudus madah perangai Allah Taala tu enda berubah. Enda berubah ngagai kitai mensia. Suba maya zaman Israel nyentuk ngagai zaman Jesus nya diregang. Nyentuk ngagai zaman kitai. Dia disebut perangai Allah Taala tu enda berubah. Ngambika aku macha ayat di dalam buku Malaki enggau dalam bup James. Malaki 3 ayat 6 enggau James 1 ayat 17. Laban aku Allah Taala tu aku aku tu Tuhan lalu aku enda berubah. Nya kebuah kita ke peturun Jakop enda lus ke. Dalam ayat 17 James uh, semua pemeri ti menyana ti pemadu badas endang datai ari atas magang nurun ari apai penampak ke enda berubah. Ke enda mindah kin kitu baka ayu. Nyadi ditu ngenangka karakter Tuhan. Enti udah madah baka nya, ke nya meh iya. Nyelu enti kitai meda enti Tuhan madah ka ngukum, tang pengujung iya tiba-tiba Tuhan enda nyadi ngukum bansa nya tauka sebengkah orang nya tadi. Nyadi nama pandangan ditu pasal kati Tuhan nya tiba-tiba bisi lebas kini, tiba-tiba nya bisi ati ke ngampun kini ngagai kitai mensia lebuh kitai mensia ngaga penyalah pasal. Enti kitai meda lebuh maya Jonah disuruh ngagai Nineveh nih, orang Asiria tu tadi deka diluska. Tang lebuh maya Jonah nemu laban iya nemu pengerindu Allah Taala tu tadi endang besai amai bah. Tang lebuh maya iya berundingka Tuhan Allah Taala endang ngiring ngiring Jonah lalu mai berita nya. Utai ke pemadu iya manah. Iya nya lebuh maya orang Asiria tu tadi neh berubah. Orang ba Nineveh nya berubah loh. Nyadi lalu dia Tuhan Allah Taala lalu ngetu laban iya laban dasar iya tadi iya sigi penuh laban pengerindu. Iya rindu ke orang tadi berubah lalu iya benci ke dosa nya. Tang ngambika kitai ulih digaga Tuhan enggau manah kitai berubah. Laban Tuhan Allah Taala tu tadi sigi penuh laban pengerindu. Nyadi pengerindu nya tadi tau ngubah nuan enggau aku lalu pia mega ulih nyelamatka. Laban tuju Tuhan Allah Taala nempa tauka nengkebang kitai endang sigi rindu enggau kitai begulai enggau Iya. Nyadi taja pen baka nya Tuhan Allah Taala tu tadi iya penuh enggau adir enda bechiping enti nuan nya tadi bedosa. Terima kasih mayuh pastor nyadi nyu chelap ati kitai ninga lebuh amai Tuhan nya tetap ati kadang-kadang iya dah nentuka nya chara patut diterima kitai ketegal penyalah dosa kitai mensia laban munyi kitai ari pun tadi kitai mensia tu ukai orang ke manah kadang-kadang ngereja penyai ngereja ti ke salah tang Tuhan nya Dalam masa yang sama aku madah enti nuan nya pulai baru ngagai aku. Oh. Aku ngampunka nuan ku iya. Jadi amai hukum nya udah ditetap enti kitai meda dosa ujung iya pemati, penusah. Tang enti kitai amai amai nesal ati dia Tuhan deka ngampun kitai. Jadi dia ngajar kitai pasal ngasuh kitai pulai baru ngagai Tuhan. Ngenangka bepegai rat ba pengerindu sereta pengelurus Tuhan. Jadi di dalam bup Ulang Adat bagi tujuh ayat semilan ke penudi tu pasal Ingatka, Tuhan Allah Taala kita endang siku aja. Ati Iya endang tetap. Iya deka ngingatka sempekat Iya lalu ngayanka pengerindu Iya ke meruan belama Iya ngagai beribu serak orang ke rinduka Iya lalu ngasika pesan Iya. Nyadi, sebagai siku orang ke arap ngagai Tuhan, ukai mudah endur kitai bejalai nyingkang di dunya tu enti nadai bepegai rat ba Tuhan. Nyadi baka ni endur sebagai siku mensia endur kitai tu tadi ulih bepegai rat ba pengerindu Tuhan sereta mega pengelurus Tuhan pasal ngambika ulih dikunsi enggau bala peninga kitai baka ni sebagai siku nembiak Tuhan kitai ulih bepegai rat ba pengerindu Tuhan enggau pengelurus iya ngambika kitai enda mudah rebah kiba kanan ngambika kitai enda ngulang pengidup kitai ke suba. Nama perening nuan pasal senentang soalan begitu? Dalam pengidup kitai munyi ku nuan tadi pastor lebuh maya nya bisi ga kitai labuh angkat baru ukai muti nya tadi lebuh maya nuan labuh lalu nuan enda nemu angkat. Nyadi baka nya mega dalam pengidup kitai ke nyadi kristian lebuh maya nuan tepawah ngagai jalai iya ke enda tau ditengah nuan tang Tuhan agi mai nuan Pulai ngagai jalai iya baru. Nya alai nya kebuah Tuhan Allah Taala leka jaku Tuhan tu tadi nyadika lampu tenggau kitai, nyadika penerang jalai kitai. Nya leka jaku Tuhan madah lalu mai kitai ngambika kitai enti semua orang iya ke bedosa enti iya datai ngagai Tuhan, Tuhan tu tadi sigi penuh enggau pengerindu enggau adir. Asal meh kitai nuan enggau aku ulih nerima mansang lalu mulaika diri empu ngagai Tuhan. Selagi lagi nuan labuh angkat. Dalam pengidup pengarap kitai lalu kitai ngelengkaka semua pengidup kitai ke lama lalu nuju jalai ke lurus kena kitai ngena jalai ke lurus ku anu ku Tuhan Allah Taala intu meh pesan aku intu meh leka jaku aku iya nya jalai iya ke lurus iya ke ditengah kitai ngambika nuan enggau aku enda tadi enda labuh enda tepawah ngagai jalai ke bukai. Jalai Sitan, iya ke ka ngerusakka nuan enggau aku, Pastor. Lalu ku iya, Aku ka nyelamatka kita. Terima kasih mayuh Pastor. Agi mayuh meh utai ka dikenang kitai lebuh kitai ngenangka Allah Taala tu lurus sereta adil penuh pengasih ngagai kitai. Nyadi masa kitai tu serekat mai. Nyadi diatu kitai deka ngujungka pelajar kitai ngena sampi. Minta nuan besampi ka kitai Pastor. Tuhan Allah Taala Petara Apai kami ke diau dalam menua serega, terima kasih. Ngena leka jaku, ngena pelajar iya ke udah dinga dinga kami Tuhan, tau ngenyamai, tau ngelantang, tau nyuruh kami diberekat nuan Tuhan. Ari kami iya ke labuh tang kami angkat baru, ari kami ke bedosa tang kami uhh ngelengkaka dosa iya ke tau mai kami tepawah labuh ngagai jalai bukai Tuhan. Lalu terima kasih Tuhan tegal pemanah pengerindu nuan iya ke adir. Ungkup pengidup kami, nuan deka nyelamat lalu enggau kami Tuhan. Berekat mega semua kami iya ke bela ninga ke leka jaku nuan. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Yesus, iya ke nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Amen. Terima kasih pastor udah enggau kitai bejuraika pelajar kitai kali tu. Nyadi bala peninga betemu baru kitai dalam program Begulai Belajar dalam minggu deka datai Tuhan merekat kitai semua.